Nyob zoo, lub sij hawm no peb yuav tuaj ua ib tus choj mus ntawm no rau sab tim no. Nyob rau lub caij no nas los hlob hlob kawg nkaus, ua rau hav kwj deg mas piam tag nrho. Noj peb tuaj ob peb leeg ntawm no peb ib tug kho thiab tsim pob zeb kom caij tsheb yuav mus tau ntawm no rau sab tid, rau qhov hais tias tob hlau ntawm tsheb mas mus tsis laib kiag li. Nyuaj kawg nkaus, lub sij hawm no tab tom los mus xaij mus xau seb qhov twg thiaj li mus tau thiab yooj yim ua. Ntuj mas los nag hlob kawg nkaus ua rau tej qhov kwj deg no mas piam tag li, qawj tob li tob ntawm tej no. Peb lub zos mas coob kawg nkaus tiam sis mas peb niaj qhov tuaj tsib tug ntawm no tuaj ua kho txoj kev no xwb, zej zos coob mas laj thiab nyuaj tiag tiag li. Peb tuaj tsib tug tuaj ua ntawm tus kev no, tus tsim pob zeb tso, kom sawv daws thawb tsheb mus thiaj li mus tau rau sab tim no mus tom tab laj na. Txoj kev mus tab laj mas mus ntawm no nkhaus mus li ntag. Xws li yog lub sij hawm no peb tab tom tuaj kho tus dej ntawm no kom thawb tsheb thiaj li yooj yim mus. Ces rau lub sij hawm no tab tom thawb ob lub tsheb nyob rau tim no. Nce mus mas nyuaj kawg nkaus, txoj kev ntawm no lub sij hawm no phem kawg nkaus. Xya yim hli ntiaj teb ntawm no mas ntuj, tej kev ntawm no phem li phem xwb, thawb tsheb mas nyuaj kawg nkaus na. Xws li yog pab ntawm no pab tab tom kho thiab nrais pob zeb kiag na. Nrais pob zeb kom pauv ntawm no yuav maim ib tug choj mus rau sab tim no thiaj li yooj yim thawb tsheb mus thiab. Xws li yog tab tom khaws pob zeb kom pauv nkaus txoj kev ntawm no, yuav maim ib txoj kev mus rau sab tim no thiaj li thawb tsheb rau lub caij ntuj nag ntawm no yooj yim mus. Cov dej no mas hlob kawg nkaus lub sij hawm xya hli ntawm no. Dej mas tsis yog ua si kiag li. Cov dej no hlob li hlob xwb, nrais tau pob zeb mas pob zeb khiav dov rov qab mus rau nram no thiab. Nrais tav twg mam li pauv rau hauv no. Nyuaj tiag tiag kwv tij Hmoob. Hmoob mas coob kawg nkaus tiam sis mas cov hauj lwm mas tsuas muaj npaum li no xwb. Ob peb nyuag tus tuaj kho tus dej no xwb mas nyuaj kho kawg nkaus thiab lim kawg nkaus na. Tus dej no lub caij ntuj qhua mas twb tsis txaus haus tiam sis lub caij ntuj nag mas los hlob kawg nkaus, yus sawv rau hauv mas muab yus nyab tag nrho li xwb ntag. Tam sim no yuav mus saib poj tais hab yawm tais puas ob tug npua. Nyob rau hauv no muaj ob tug npua kiag. No yog ob tug npua. Poj tais pub tau npua no rog kawg nkaus na. Mus saib yawm tais xwb qhov npua seb. Tais no mas lag ntses kawg nkaus, koj yuav hais li cas los yeej tsis hnov kiag li. Yawm tais xws li yog lub sij hawm no yawm tais tab tom ua, tab tom cheb cov qhov zeb ntawm no. Lus tau los ces muab cheb rau hauv no coj mus hau. Ntawm no yog lub tsev uas dub dub kawg nkaus ces kuj pom tsis zoo. Hauv no hauv ib lub tsev lawm, nkag mus rau tsev no ces nws tsaus ntuj kawg nkaus li. Nws tsis pom zoo kiag li, nws tsuas pom li no xwb. Xws li yog yawm tais no mas lag ntses kawg nkaus, nej ib tsoom saib sawv daws yog leej twg ho paub tshuaj lossis paub tshuaj kom tsis lag ntses no ces hais qhia rau kuv, es kuv yuav muab rau kuv yawm tais ntawm no. Kuv yawm tais Nom Las ntse kawg nkaus li, koj yuav hais li cas los nws yeej tsis hnov kiag li lub sij hawm no no. Niam tais, cheb li no coj mus tso no coj mus hau los? Cov no yog pob kws tshab los yog? Muab tso no coj mus hau hos. Tab tom cheb kiag no na lub sij hawm no. Cheb kom dub dub li qhov nej pom nyob rau ntawm no. Yawm tais thiab cov neeg laus no mas ua hauj lwm mas nquag kawg nkaus. Cov hluas mas twb tsis tiv na, cov niag hluas hluas mas yus lam hluas khoob xwb, nquag tsib cug tus yawm laus no ib zaug li. Kuv yawm tais no mas nquag kawg nkaus. Thiab ib qho tias nws lag lag ntseg, nws hnov tsis tshua lus zoo. Tab tom cheb zeb xwb na. Xib taag lawm pob. Xib taag tsis tau yawm tais. Xib taag tsis tau. Yawm taag los. Koj lub qhov no me hlo sub os. Me me tias tsis haum ces ib txhais tes mas tho hauv koj sub. Koj xis tsis cug li sub hos. Yawm tais, koj tsis tawm no ib sab no sau ntej no, kuv li phoj pem hauv tau los. Yau. Koj tsis tus sab tus no sab sau ntej no ib, ces tes mas phoj pem hauv no li yooj yim na. Yog. Nav vaub laug hab hos. Lub zeb no yog ib lub zeb zuam qhauv npua nyob rau txhua tag kis txhua hnub kiag na. Pab yawm tais phoj seb tsis haum kuv txhais tes kiag li. Muaj lub zeb no mas Hmoob txoj kev ua neej mas yuav tsum tau muaj lub zeb no. Yog tias tsis muaj lub no mas yeej lus tsis tau qhauv qaib qhauv npua los li. Mob lawm, mob tsis tau. Thaum chiv kawg Vajtswv cog lus tsab, tseem hais tias yog xav muaj txoj sia nyob ib txhis tsis txhob luag tso txiv, hauv plawv vaj lwm yam no tau tag, yog nim no nej yuav tau kev ploj, neeg tawm ncauj neeg thiaj poob kev txhaum, neeg xav ntse neeg thiaj tu kev phem, tsis mloog lus thiaj poob kev tsaus ntuj, neeg siab phem neeg thiaj li yuam kev, vim neeg ruam thiaj poob kev puas tsuaj. Vim nkaum iab mloog ntxwv nyoog rhab ntxiag, thiaj txawm tuaj kev thaj yeeb tsis muaj, neeg siab cuag neeg thiaj li poob zoo, cawm Vajtswv mus dej qab ntug khwb, tsis muaj hau kev los sib cuag tau. Peb zoo siab peb muaj yeej lawm tiag, Yexus yog tus koj yeej rov los, los ntawm Vajtswv Yexus cov ntshaw, peb tau nrog Vajtswv sib raug zoo. Vajtswv lug nws thiaj rov cog lus, tim txoj kev uas yuav cawm tau peb, yog Yexus Vajtswv tib leeg tug los tuav txhij peb tib neeg lub txim, neeg ntiaj teb thiaj tau txoj sia ntev. Tswv Yexus hlub tib neeg txhua tus, nws thiaj los tuav theej peb lub txhoj, rau txom nyem saum tus ntoo ntsiab tes, peb thiaj li dim plaws peb lub txim, tau los ua Vajtswv cov me nyuam. Peb zoo siab peb muaj yeej lawm tiag, Yexus yog tus koj yeej rov los, los ntawm Vajtswv Yexus cov ntshaw, peb tau nrog Vajtswv sib raug zoo. Vajtswv lug nws thiaj rov cog lus, tim txoj kev uas yuav cawm tau peb, yog Yexus Vajtswv tib leeg tug los tuav txhij peb tib neeg lub txim, neeg ntiaj teb thiaj tau txoj sia ntev. Tswv Yexus hlub tib neeg txhua tus, nws thiaj los tuav theej peb lub txhoj, rau txom nyem saum tus ntoo ntsiab tes, peb thiaj li dim plaws peb lub txim, tau los ua Vajtswv cov me nyuam. Tu tsiaj tu txhu nyuj twg ib puas yam tsav, rau qhov tias cov tub los nws kuj faib tag lawm, tsis muaj ib tug yuav los nrog ob tug laus nyob kiag li. Ces ob tug laus nyob ob tug laus, ces ob tug laus ua tau ib lub tsev rau ntawm no thiab yug tau qaib coob kawg nkaus. Ces peb sawv daws cov uas ua tub peb yuav tsum tau tuaj yuav qaib ntawm kuv puj tais kuv yawm tais. Ob tug hais txog lub neej noj nyob mas kuj tsis txhawj kiag li, kuj muaj txaus noj txaus haus, tiam sis mas qhov khwv no nws khwv khwv tsis taus li. Nws laus zog lawm thiab ces nws kuj tsis muaj peev xwm khwv pes tsawg lawm. Ces lub neej yog zoo li no xwb mas twb sov siab ua neej kawg nkaus li lawm. Tej qaib tej npua mus tso txhua yam, los sis tias tej tsiaj tej txhu mas kuj tsis yog tsawg hlo li thiab, kuj coob txaus siv txaus yoom. Thaum kws Zoo li no lawm ces kuj yog ib qho kev uas zoo siab rau kuv puj tais kuv yawm tais ob tug xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Xws li yog lub sij hawm no qaib kuj tsis tau los kiag li, qaib kuj yeej tab tom nyob tom tej no xwb. Nyob tom no tab tom, ib pliag mas kuv yuav yuav cov qaib no na. Qaib mas yeej quaj nrho qees xwb na lub sij hawm no. Nkawd tsuas muaj ob tug npua nyob rau hauv lub no, no yog lub nkuj npua. Yawm tais tab tom dab tsi ntawm no. Saib kuv yawm tais laus kawg nkaus lawm kwv tij Hmoob. Kuv yawm tais no kuj laus lawm tiam sis mas quaj nquag kawg nkaus. Laus laus tiam sis mas tseem zom taug zeb thiab tseem ua pob kws thiab. Los ploj dawb txoob tag li lawm. Ploj mas do tag nrho li yawm. Tshaj tsis maum dab puas tais. Tsis maum kav tshaj dawb zog tau mas maum mas. Qhov no dawb dawb no tsis yeem yeem maum. Dawb dawb tsis yeem maum. Kuv mas maum tab peb cov hluas no ces dawb mam li maum los tau os puas tais. Tau os, mas mam xu dawb kuv cov teeb dawb laug. Kuv yeej npaj sab tuaj kuv xu no puas tais. Kuv yeej npaj sab kuv ntes tsis tau qab tsis los ntes tau qab tas 7 teev os 8 teev tes koj mam li maj mam mus txog ib ob teev tsoov txog tsev hab mas. Kom txhawj kwv maj mam os. Yog maj mam ua. Pom cov qab no mas coob li no mas yog hlawb tag nrho mas ntshe tsis mus pob kws paub os. Yog lawm, muaj coj mas yoov mas puas tais. Los los sib sib zog no hab sib sib yoov ne os. Tu los tu no, yoov los yoov tuaj. Ib plag dab mam no puas tais.